Es un momento para relajarnos y un momento también especial para agradecer a Dios, ¿verdad? Por todo lo bueno que ha sido. Reconocer, ¿verdad? Que sin Él no somos nada. Este lugar, ¿verdad? Donde estamos ahorita, para nosotros, ¿verdad? Tiene un significado muy especial, ya que en este pedacito, pues, mi mamá y mi papá procrearon 11 hijos, de los cuales de esos 11, pues, somos 7 los que estamos ahorita viviendo, ¿verdad? No estamos todos acá presentes en esta noche por algunas circunstancias, pero sí estamos representantes de cada uno de ellos, ¿verdad? Cada vez más la familia se va multiplicando, ¿verdad? Conocemos ahora nuevas personas que están integrando nuestra familia. Les damos esa bienvenida, ¿verdad? A nuestra familia. Es una familia humilde, es una familia muy servicial, muy reconocida en nuestra comunidad y en cada uno de los lugares donde trabajamos. Y entonces esperamos estas fechas navideñas, estos momentos, ¿verdad? Para reconocernos, porque la familia se va extendiendo y a veces los niños que van naciendo pues preguntan, ¿verdad? ¿Y quién es él? ¿Quién es ella? ¿Verdad? Entonces es necesario hacerles saber, ¿verdad? Nuestras raíces, ¿verdad? Y tal vez algunos de niños se vieron y luego por los distintos trabajos se descubre este legado, ¿verdad? En cada uno de nuestros descendientes, y que estas actividades pues se sigan dando, ¿verdad? Cada año, ¿verdad? Entonces, lastimosamente este año en nuestra familia han habido muchas cosas positivas, pero así también Dios ha dispuesto, ¿verdad? Algunas situaciones, ¿verdad? Que afectan emocionalmente a nuestra familia. Este año pues Ricardo, mi cuñado, pues tuvo la pérdida de su hermano, de su madre recientemente, y por esa razón pues no están aquí presentes, ¿verdad? No es porque no quieran, sino que porque ellos también, ¿verdad? Tienen que atender también su familia. Y hay otros casos, ¿verdad? De salud, ¿verdad? En nuestra familia actualmente, pero confiamos en Dios, ¿verdad? Que con la ayuda de Él y todos nosotros unidos, pues vamos a tener un milagro de Dios. Ratitos Él platica, ¿verdad? Ratitos se muestran. Ahorita creo que se va a acostar. Pues, ¿qué puedo decir? Estoy bastante contento. La verdad le doy gracias a Dios por tanta cosa, tantos sacrificios. Yo sé que esta familia ha sido reconocida por tantas experiencias y sobre todo desafíos que han cumplido, y creo que por eso siempre me he sentido muy orgulloso de ser de esta familia. He tenido ejemplos para que sí le doy gracias a Dios también, pues regresar después de casi 10 años. Sí, también le doy gracias a Dios de ver a los que están y pues los que no están. Pues yo sé que es la vida, sí funciona. Para mí es un gran placer volver, sobre todo después de tanto tiempo, representar a mi familia, mi mamá, mi hermana, mi hermano, que prácticamente pues siempre nos hemos criado aquí desde hace tanto tiempo. Otra cosa, de verdad espero poder seguir viniendo lo más pronto posible, si es posible. Ya menos Dios estemos viniendo más seguido, pero sí le doy gracias a Dios de que todos estén aquí reunidos y poder estar con ustedes otra vez. Gracias por todo y pues bienvenidos. Para la familia Enríquez García y asociados, voy a decir asociados, pues para todos esos apellidos que se nos han anexado en el camino de la vida y han hecho mucho más fuerte lo que es este legado de la familia.
Me da mucho gusto estar compartiendo acá. Quiero decirles que para nuestra familia son momentos muy especiales los que vivimos a lo largo del año. Sin embargo, cuando estamos ya llegando a este momento de fin de año, pues para nosotros son 2 días de fiesta. Vamos a hablar siempre del 31 de diciembre cuando despedimos el año y el 1 de enero cuando recibimos el nuevo año. Con todas estas nuevas ideas que hemos ido incorporando, ya 2 años hoy que estamos acá con lo que es la fogata, donde podamos compartir y que este legado pues siga llevándonos mucho más allá, que todas las generaciones nuevas de nuestros hijos, nuestros nietos, sobrinos que vienen empujando hacia arriba, que vayan tomando el control de estas actividades familiares que nos hace ser diferentes como familia. Yo sé que muchas personas de esta comunidad nos reconocen por ser una familia unida, por ser una familia que disfrutamos estos momentos y eso pues se siente muy agradable para nosotros. Gracias, y no voy a ser como muy extenso en estas palabras porque sé que otros miembros de mi familia quieren también tener esa participación. Empezando un nuevo año, darle gracias a Dios por tener otra vez a la mayor parte de la familia reunida. Hemos tenido pruebas en este año, pero también hemos tenido bendiciones. En mi familia, yo como abuela he tenido el privilegio de ver a mis nietos después de 10 años de haberse ido de acá, volver. La hermanita de Carlitos y él, que nos sorprendió, ¿verdad? Que para serles sincera, ni lo conocía, me lo vinieron a presentar que venía el diputado y yo no lo conocía, les decía que sí, de qué partido era. Entonces, anécdota que va a quedar. El diputado de Copán. El diputado de Copán, entonces yo no lo conocía, ¿verdad? El diputado de Baton Rouge. Y entonces, a veces los niños cambian, ¿verdad? De 5 años que uno no mire un niño, ya lo mira diferente cuando lo vuelve a ver. Pero esta familia, pues gracias a Dios, hemos sido reconocidos por varias cosas. En este pedacito de tierra, como dijo mi hermana, nacimos, nos criamos todos. Según historia, mi mamá dice que vino el año 1945 aquí, a los 8 días de haber venido aquí nació mi hermana Modesta, que nació en el 45, ella tiene 79 años, entonces ese tiempo hace de vivir acá. Durante muchos años que se ha esta tradición de unirnos aquí toda la familia, pero desgraciadamente, no voy a decir desgraciadamente, no, que nunca es primer año que yo vengo, ¿verdad? Mis nietos y mi hija, que es la que me acompaña en estos momentos. Pero yo, como siempre, he recordado mucho esta aldea, nací. Siempre cuando me encuentro con personas de aquí de mi lugar, por San Marcos, me dicen, bueno, ¿y qué se hizo? Que ya no volvió a Carrizal. No les digo Carrizal, yo no lo olvido, les digo siempre voy. Porque ahí tengo, le digo, la tripita del río enterrada y yo nunca lo voy a olvidar. Ahí como el 1970, pues, por razones de mis situaciones de trabajo y todo, me tocó que irme para el lugar de Cololaca Lempira, donde pues ya Dios me tenía ahí preparado algo especial. Pues, me fui quedando y quedando allá. Me casé allá en Cololaca, puesto de Dios me preparó voy a decir un lindo esposo que nunca lo olvidaré, pero por razones de decisiones de él decidió llevárselo hace 14 meses. En esos años, puedo decirle, yo fui feliz con él. 52 años que viví con él. Y quiero decirle, no ha sido tan fácil mi vida, porque tener un buen esposo. Yo siempre le decía a él, porque él
después de jubilarse en su trabajo, él decidió servirle al Señor como pastor, 35 años. Dejó sus organizaciones de iglesia fundadas, 12 iglesias, donde anoche fue una de las causas porque tampoco no pudiera venir acá decidieron unirse. El momento más feliz. Contento porque veo que seguimos unidos y eso es lo que Dios quiere, que seamos uno en todos, ¿verdad? Y hay cosas en la vida que suceden, pero que nosotros tenemos que estar dispuestos a ir, reconocer que lo que Dios diga, eso será. Hay alguien de la familia como intermedio de todos, porque de 1, 2, 3, soy como el cuarto que entonces en este pedazo de tierra, como decía mi hermana, ella es una casita de Bajaré, que es donde nacimos todos ahí, y al cuidado de unos con otros nos cuidábamos porque mi mamá le faltaba tiempo para atenderlo, y entonces crecimos, de cualquier manera Dios nos ayudó a crecer. Gracias a Dios nunca rodamos por esa ladera, pero siempre Dios nos protegió y estuvimos unidos. Reuniones familiares, siempre estoy aquí presente, creo que solo un año no vinimos porque lo hicimos en mi casa, porque la familia se fue para allá, pero yo soy de las personas que siempre he querido tener eso de que la unión familiar es lo más importante. Hoy que soy mamá, creo que esa es una de las cosas que quiero dejarle plasmada a mi hijo. Entonces me siento bien orgullosa de pertenecer a esta familia. Soy el claro ejemplo de que cuando uno quiere hacer algo lo logra. Tengo grandes ejemplos, mis tías, mi mamá y pues toda esa dinastía García Enríquez, como dice, creo que va fluyendo por mi parte y por la de mis primas y demás. Entonces yo con mi pareja hablo de que esta fecha no es negociable, de que cuando él diga en otra fecha para otro lado, pero en esta fecha es aquí sí o sí, ¿verdad? Entonces, entonces porque sí me gusta compartir eso, soy de las que ando viendo qué podemos hacer, qué podemos organizar, porque me gusta, o sea, no me gustaría que nunca se perdiera estas actividades.